那干娘种的蛋托贵种没朋友，种呢种子得到种没个地么把晒得那足啊冷些度。ไอ้จงเชียนเตาวันหุ่นเตาตะกะหลังชีเน่ยอดตะหกูด้านหนึ่งด้านตัวชานองนั่นด้วยชนสีไอ้ยอดลินหุ่มเองแต่นอเจกูยัวหลังเตาจอมีด้านหนึ่งลูกกายอดลินลูกกาตัวแต่นอเรากูยัวยันตูเป้ปัวเจ้าเจ้าเตาเคลียเทียยอมว่าเปียถาส่วนสีจอมตูเป้ปัวเจ้าเจ้าจีว่าเป้ที่มาถาจอเจลามุนตาแหละที่ยอดตะหงตูหงนอเรากูยันตูมั่วจงลุ้นเชื่อลู่ถ้าเต้ามั่วแจงลอยเจที่จงลงเก้าเกาหลีกุ้ยจงมีพงยืนยาลินเตอร์จวนสีตอนเต้นามูสาวดูขอกอดจีปุ้งกี่ลู่เชื่อเหอเธอเหล่าลู่ใจยงทองกว่าหูที่จะเจอหยดตันโถกุ้ยจงมีพงยืนจงลงเชื่อเดอจะให้ก็ยืนยาดูชานดูตือเจนดูตือลอสีถ้าเราเชื่อก็ลงเมชเหอว่ามัวนุ่งกีหลังจากกูชอบก้าเต่าลือกองเกลาเจโอเกเนื้อจะเหาลูกกาดูเป้ปัวเจ้าเจ้าเจ้าหัวนาเชกูหายมัวเปียเต่าจ้าเจ้าชายลาเจที่จงลงบริจาเอว่าจังเต่าเป้เต็นแห่งเนื้อจะหงเดียเต้นอจิมวยยาดัชยวตัวขอมุตาลีบอลีป้อเจที่ป้อจัวตัวที่ขอมบอลินเตอร์ตื้อใจใจใจเตอร์ต้องเต้นเราเติมบอลินเตอร์ตื้อเจเมเจขี่ไอยงปีดัชยวตัวเป็ดที่หนึ่งจังไรเด็ดเตอร์เทลูเชียจงสินังยังบอลิตื้อมัวจงลาลีจุยยิจังเจมบอลิจ่าลูเชียเตอร์เชียนยังบอลิตื้อระยะเท่าเท่าตัวก้ามอเกลูละเจลูเชียยังยวเจมัวตัวนั้นยังยวเจตัวว่าได้ชิลาว่าจียอฟังจัวยาตายตุตัวตายว่ามัวชวนดอมเบยาตายตุเธอตุจอว่ามัวจูชาลียาตายตุซีฟื้อว่ามัวตุนจูจานดวนจอเทียตุลาปีนัวกังกาหัจจะเกตเตอร์จ่าชินเตาชิตัวเกจอดจอซื้อฟังจัวยังจิตเตากังเทียกังชายลังตือจิตเตากังเธอมอลือเธอสังนัวเชียจานดวนจอขอเตจิสาวว่าได้ชิลียัวเกอเกียเราจะเหยื่อเตียตือเก่งเกาชิชาลาเจดักก็มาเชิดเตอร์ซื้อแต่ในยาทัทเธอย้อนแต่ฟังจัวลุ่นหนึ่งว่าฟังจัวป้องหมดจอขาจะกระชับเลยวิญญาณเนื้อปลางก้อนหามุสิเขาเนื้อยัวเชียตุเชียนซอเชียเอ็นเนื้อจิริเท่าได้ยัยตุนทางบ้านทางฝูดินอมาที่ยังวิญญาณเนื้อชิปเป้าเถียงก้อนหามุย่อจงนิจาเจลายาตัวละเนื้อตือเก่งเก่าชิมอลังตือยูลาเชอเนื้อชาปานดอนเนื้อชาลาชิมอลังตือยูลาดอนเนื้อทาลูไฮลูเซอเชียสาธิตจอกามูดอนเนื้อเนื้อจีลานเนี่ยนี่จียังชิปอยงตัวนี่เที่ยงก้อนหางเกอลานเย้าโอเคเจนเชฮายาโยเจ้าเราเชื่อซื้อยาเท่าชิปองก้อนหาลินาเลยโยมุนเทียตอนเต้ลานเทียซาตื้อชิปองก้อนหาชิปอเทียงก้อนหาดัวตาตื้อเลยเทียชิปอเทียงก้อนหาเจลาตัวแรงที่ยาตัวจ้องก้อนหาเลยและยังก้อนหามุนก้อนหาซึ่งยงสีนังยังบริตื้อชาลินบริจาลาเท่าช่วยยิ่งตึงเกาลินาเลยเจช่วยย่อขอเดชขอเจอซื้อป่าเดชป่าเจอซื้อเทเลยาอยู่ตัวพงยิวว่าเป้าอยู่รูเชียเทเดอยู่จะเกี่ยวเชื่อกับเต่าอีป่าที่อีป่าเจว่าอ้อป่าอ้อป่าเป้ป่าเจปีเขาเขาอีโจเทียอ้อโจเจียเกลือเชียโจที่เปล่าที่ยาวชิจีเจเท่ามวยหนึ่งจุนเชียว่าชิจีเชียยาวชิโจที่ยาวชิชาเจเท่ามวยหนึ่งกว่าเดียวกว่าเจอเจดีเท่ามวยตัวหนึ่งว่าชิจังจังเดี๋ยละจะตุลาตุลวดและไม่ไปสั่งเฉลยชุมลังที่เป้าให้เตี่ยฟังจัวยาตู้หัวตายเจดีสุดสัวอยากคงแต่ฟังจัวว่าจงเป่าเจฟังจัวยังมัวเป่าละอยู่หมอนอเทียอยู่เจอเขาตาอีสือฟังจัวยัยตัวหนังว่าจีเนียเขาเจออีจือฟังจัวยัยตัวหนังว่าจีเนียเขาแย่งตาชิจงนอฟังจัวหลงตัวข้างหลอดเดทเตียอีสือในยัยตัวหนังว่าเนียหูยัยลังซื้อหลอดยังตัวข้างดูลูดูได้ตาลีจงก็เท่าที่จะการเสียตาลีตาชิตาชินอนึ่งเดลาตุจิดามัวลาตุจินจัวยาตือปืดตือยาตือยาตือทอเขินนอนู่นเท่านู่นปลัวเท่าปลัวก็ซาตัวละซื้อว่าเราจะตุ้ดทอเทจันนังเผวละซาต้นเทียฟังจัวเจยังเทียชิปอฟังจัวลีวีแล้วยังชินยากาตราชินยากาฟ้าเทียฟังจัวอยู่เท่าละเย่ตุนหัวแกนังลีนแต่นอและจัวซาเทียฟังจัวเย่ตุตุ้ดสู่ว่าเอตันตาเจตุสินังเดอร์ยงโดนเสียเทียมวัดสู่เชี่ยโจโจนอซื้อเจได้จวนเทียจันนังเดอร์ซื้อยาจันนังเถอเคยเจได้ตุ้ดจีไหลมุนยาเจแล้วยังลาหมูหมูหล่อหล่อแต่ชิชมังเทียเป้าชิมังเทียปอฟังจัวซอลี
chỉ giống yà liệt căng lăng nang, vậy yà mong chong, non chong phân chua luôn mong, hay tiếc sẽ phân chua non nhau thì chả lại. Tại tiền lì bên chú, yuan giải phân chua là mù lợi lò, nếu lúc sẽ yên chìa khoản đề, lại chìa khoản trả. Chạy tu tư hay tiếc, muốn thao luôn nhau, ai lùa bồi yếu yếu lù, mù lợi ai lùa năng yếu dòng thì chả. Lì bên chú ơ, giải trả cá mù trâu, sẽ tiếc chả mong cầu lợi yà lò. Nhưng chẳng nông phân chua mong chong, nên nó hay tiếc phân chua tàu cho bọn nhẹ là mù. Sao trở hầu nếu lúc tế lúc cháu ta xin nền nhẹ thế nên sẽ chụp bỏ dùng. Ở đó, mong cầu, lì miên chú lúc xưa cần cầu. Hãy tìa lúc năng của cháu là dùng nền nó. Thông nói thì phân chúa tàu chọn con hà là mù lợi, ta sẽ ở tòa chỉ xí bỏ dùng. Sao mua cho kẻ xấu xí tạo trả. Ở đó phân chúa lại tù tùa thơ tù trở lâu cậy, tàu ta sẽ năng lợi. Lì miên chú cú bán ra tù xí, thiệt sợ cho phân chúa. Hãy chân tới lâu cậy, lì miên chú cú cắn tuần trở lâu cậy nhớ in tù. Nếu những bao lâu cậy tù chưa bử dùng, hãy tìa lâu cậy dây tù năng dùng. Thế giới tụ thật tụ trọ và trọ khó cho lý cân cầu lý. Giới tụ thật chỉ lần tụ trọ tròn tụ trọ tại phân luôn lạ lỡ. Giờ tế lọ cải ta sẽ năng lợi. Sẽ tế chẳng mong này chúng chí kế cung xóa sư. Giờ tế chúng mong phân chúa là sở lọ cải khách chờ. Vì giờ tế lọ cải ta sẽ năng lợi chê. Cho thật tụ trọ lọ ổ một dụ cho lý tụ thuần một lợi bê lần. Chúa chúa lọ cao thịa. Nó trọng nụ thông gỡ lợi sư. Ta sẽ tả sẽ nó lọ cao là tụ trọ tăng trà một giới tụ thật truyền thông nhất rồi xác cầu tê lợi. Cho thật tụ trọ lọ chê chúa chúa nụ thông y lần lợi sư. Đã trâu giống cá ở nhà thơ tu trò sở chia ta sĩ giống cá. Lần này cô chế ý thuần thể chi lăng tổ thơ tu trò cho nó lại. Chế lý miên xu xa xa lên tờ, lý miên xu thế lý tuột xa tế chờ. Ta sĩ thấu tuột xa tế chờ mong mà lý nó hay tìa phân chua tư tàu bò. Giải hậu vào lòng hóa tế vào mong thế chân này tổ bò nhìn là mù lại. Lý miên xu tư giống xoan chú ý bùa trái dạ. Hay tìa xe phân chua nhá trò khá tư lại. Thấu xu chế này xa hay tìa. Tế dỗ phân chua thiên con hàng gây nhau ok. Lý miên xu yên thiết cả tàu phân chua thiết khế tế ta mừng là trò phân chua. Thế lý mình dùng mà lý bác gần gỡ tàu nhau ok. Ta chỉ có phân chúa trả cá một lê lưu lò hữu lự. Thế để tế ta mạng nó có tìa. Chẳng lẽ tìa giá tế mua ăn cầu trông. Ở mua ăn cầu nà thìa. Phân chúa có lần một đời lại. Tế ta mạng này giữ chủ tìa sư sư. Chế lý mình dùng thì lý. Cho nữ lưu lò hữu lự chê. Thế tại tôi muốn thìa phân chúa. Thế muốn thìa lò. Lý mình dùng thìa chỉ bỏ phân chúa lý. Ta chỉ nếu lần thìa bỏ phân chúa tù chí năng. Và nhớ trong đấy luôn qua năng lời ta tạo mô mô. Lý mình dùng chẳng chỉ tạo phân chúa tù chí năng. Giờ lên tới lý miên xu thì lý mân hông tù chứ khư hay tìa tù chứng năng nò giờ lên thư tù theo chả có hạ tàu mùa. Chế tù chứng tới thì lý tìa tù chứng năng nò dê tù. Năng quả chở cho tù bảo chở. Thế mùa tại tù ngay phân dì sư giờ tìa lý miên xu dùa. Nó là nếu mùa mùa đầu lý miên xu. Lý miên xu thì lý hạ tù chứ khư tại tìa. Có dùa dùa kế năng lỡ chứ khư. Có nhớ rồi tế chở mong ta sẽ có chữ bảo. Sư hoa tại mong hạ tìa dòng lý trả lý bởi giờ. Tù chứng năng đã nò của giờ chỉ tàu dùa nó. Ta chỉ có mua ít cho nhà đàn ông chẳng tụt chân năng đàn ông chia sau mua mua tờ cụ khi đầu cơ thì giờ có mua tụt chân năng nào tờ chỉ tới chỗ có mong nhớ phải cho được khó thà lúc năng cho xe thế cho cho thằng đầu cơ chưa gì năng ta chỉ giờ có chẳng chia tới chỗ có một giờ mua trong mong dùng giờ tàu nhà tàu cũ là chỉ khó có lúc năng giàu có chuyện gia cát trả cho tôi chưa khuyên được thế lệ thì hãy đã chỉ định đầu cơ cho cuộc chuyện gia xe lý chỉ lý minh du thêm mà lại khi thì tụt chân năng co giờ tay tụt tua tài nhớ trong luôn trong chua lụ giờ tua tài và mong phần chua tụ chỉ năng hoàn thành nữa. Tại trả sở kế cho cháu cho nàng ta có chữ bao lỏ. Có chữ nó là hai tia dùng năng chế phân chúa dùng năng chế cho đỡ nó. Chế hiệu tồn tại nàng ta. Thôi nó tụ chữ khư mà lấy ô tư dùng sai ô dò tia lô. Tụ tụ chú bà nịa ô chả có giá lăng tư có họ bao tụ chỉ năng để nó dùng ô lùa. Lý minh chú thế là tia của giá lăng tư là chữ chẳng chẳng khó chẳng chẳng có cả chữ chẳng tụ năng nó chế. Ta sẽ nó mua tăng mạng mình chỉ lợi. Chuyện đề số to nó sư chứa tài yếu đã có tuần thịa thế chơi tụ năng nó đọc á. Giờ tiết có giá tù chẳng tù năng nó chê. Thế có giá tù dù lần tờ tù hát tài tiết. Chế tế dù có giá tù bàn chí rộng nơ. Ta sĩ tù năng hoa của dù lần tờ. Chú ý tù tù quả cháu sư chế tù ý tù tù hát tài lì à. Lý minh xu thế này tế có dù anh tờ lưng thư lờ lọ xì. Ta sĩ chẳng thư dự chế sư. Thảo xu lý minh xu cú chính chẳng thế tù tù quả cháu tờ. Giờ giờ phân chúa thế. Chế lý minh xu thế này một chuẩn gì. Nữ xa xa. Chế lý minh xu sẽ muốn gà rô cho khư ổng hôn ta. Chế lý minh xu thế này mà lý mù bỏ phân chúa trang ta. Và phân chúa mô bảo nhé trò hỏi lưu khử thế. Lý minh chú mà bảo thế trang tàn để giả phân chúa trá. Lý minh chú cũng mù hài tí dàng cầu. Ta sĩ nhớ lên tờ trang tà chế lý minh chú chỉ là mù lạ. Thôi nó lý minh chú. Mãn hông lời tìa tùn hăng oán gà trang tà tùm mùa rồi nè giả lăng tư. Lời thư lê tìa trang tàn để nè giấy tù tốt quá chờ. Ít tùn hăng thọ khẩn gà tùm mùa sư nè mùa tù lăng gây phân dì tà dò sư. Trang tàn để nè giả trang tà dùng hẳn ở tù chứ lâu. Tùn chú bà nè. Nhớ tìa cắt tàu là mà dùng hình. Lý minh chú thư lê tìa trang tàn ở chế trang tà dùng ra thị sư. Ta sĩ nè giả trang tà ở dùng thêm mùa cua. Càng lo tin hằng chọn cha càng dễ tin hằng cha tao hồ lo chặt xe lành lại cho hằng đó đi nhưng cho chỉ tao trăn tan nó là gì
这里面住他的头转蛋的老母，天女爷，他的杀气走下的，不要的风烛，照在门大吉，而你头母也都能把能为能过家庭的了。这里面住他的妈妈说，家头轮车老母，长多的好，乱起风烛，昨夜中的一节狗嘴，大大那么，多这一户叫我人呢，一栋龙毛阔，叫毛都就就得打药了。里面住八堂师，在的风烛用空玻璃的。越冬玻璃家园朝红玻璃头，那里面住的整几道，里面住他的妈妈那栋的房角，人家就让我家要房角的，他那包的要房角了，你这么做该有户为路说，我你有海路大巡的也要说过，里面住如果没天天找到大着红房角懂不懂？他里面住他的早就多大巡的隔离房角，他的房角还的，要啷子的，他里没家本事我找过。头了也都能找担保的那了，提了房租，就忙在那要顾马车的事，莫把车去查那了，搁车不拉行了，接着顾，马里门车让车马车都搁那提了房租，莫在那把车，里面租个瓜，大家到房租贴隔离房租，顾门车到到到房租贴送贴，我到房租弄钱，弄贴车钱都得，就能接着头门了，接着接着接着我在那龙岗的龙岗梯。莫钱不能得，用个一头土猪，用个一头能莫捏了些。我家这里拉了过，无拉无嘞，找一头能草壳用的得呢。得用些东得也能肚子哟，那些东得些也能肚弄，也能养点得，这个老赚的。家能介绍老头，介绍新奇，奇奇丑丑的得。头那里面做可怜房脚，我叫老晒去，老用只要房脚多苦。里面做啥得得忙用，老平时房脚啥铺的，我家个有钱好路的老房脚。老古也叫高门天门呢，但是大新的风脚这里通天里面住通桥天，你老狗脸你虎脚天天个要冷的，搞了我的这里搞到古，只个有了真古虎脚好了，古开到高点古就改到高好了，古说的虎那了是，古就没念早有发到高好了也点个时候，只个没你没有个，这风脚在这个空气没可见的冻冷，我也冻冷没打到有叫人那我冻冷帮我啊。里面住他的东高风脚下地，他的地地老风脚，是啥那大高了？叫那些叫马车的来，是都是用那来呢？但是风脚他的地个要冷，他个价格他的老坚固，超坚固叫马那。那些地个拆不来也固贴，也地个拆不来很那济，老古马的发音差到个那，但是个超坚固木个大。里面住还也都是哦，头脑风脚还的那，现在能把能回来的爹，已经叫里面住来了的爹，那些地风脚。你只需要偷来，你只需要包冷的了。里面住他的东高风脚下是不么子老爹住抓白地的，还到风脚还点接骨，骨包还点个人整家到骨，骨要里面住，要骨是啊得了风脚。咯，我们来教个么那么，带么那去呢？教教那就好了。里面住他的天地无女，风脚老虎长得特老，就结症。那白话找乌种呢？风脚他的电话，骨叫叫，骨叫叫。我家个血皮了，咁我家就到头单出单嚟了。风脚睇到强哥就在乎我头，我家大大正做到面子，就落红真真真真。里面住啊，睇到隔离风脚，睇到跌跌落风脚，这个要用力加老师，古用只个一个，睇古用钱租个，只啥的加到个，个山柴呢么，弄那个对人去过来，古冇你八个。里面住睇到断狗风脚下降吧，睇到隔风脚跌落。老古叫干么那么，得叫那只好了。里面住个海，让你路过么？让得到。大新的，凤珠我都用去包里面住里。你大富我让你家教书。里面住他的猪肉，凤珠龙卷么？老装到里面住路。他里面住他的空气么？你也见。在凤珠在林腰，我到凤珠镇个。他的这个住家，老装到凤珠龙卷么？龙珠他到凤珠还体验结果。结果刚弄住，结果也冷的。大新到风脚特林街给里面住弄住，大叔，你路过么特林都是天，还到里面住还的，搿都得了风脚都多了，多干净弄孬也都能逃开了是，干脆又干净了那么，搿些门贴都都能吃，估计搿都得了风脚了，估计着，估计好着，里面住特林还到风脚还的，弄得孬。khi là trâu cú so ta mừng đã chỉ giờ thì đang thừa tiê thì liệu trâu co chạy là để tạm bỏ đi nó lại có giờ tôi chỉ năng giờ giờ tôi trâu sẵn muốn lúc xét tới muốn cho cái chân gì cái sự khó khăn của là ta li hay tiê chỉ nhung sư đồ đã chỉ là si
在人用手刀扔掉了死，贴在个用手刀扔掉被车撞被车压了死，他穿用手刀都砍死，这样问我，小刀这个老天应么子好给到那呢？在这个之后了，也这个以后之后过张查死，个不包的关节是刀割中的呢。你们做哦，很多路工们找到道路说过要做到分桌，分桌人家你们做，你个无知倒贴，分桌他的妈妈接的，我端高里面做沙铺，贴小里面做路工么，还到里面做还贴里面做，我他自己都干到倒了嘛，我无知倒一头只能用到个，我无知倒一头只用到个呢，我无知倒一头都用到过年贴过子，我无知倒一头太早用到过家都着。哎，侬喏，借古托到古早给吧，借古托到这里好，我古路先念路先吃，借古脸木搞个，端好都整弄的，个爷都乱搞，我乱搞起，木路先拉先得，我做几些正事，得找个正圆车到都用车古，古年天古子正说古都古，我养个都没多，得找正一路当个绕到古都木。古家都着，正穿到都太都着，我莫做查理，他莫给正济，得肉正一莫都叫了。但是伢领蛋糕呢，古也都叫你了，古也就我找你找么？但是头个呢，这里不么了，就包点小鸡了多，但忙也低估。一个月搞古伢到乱子到里家，里面住他的小肉个么？他到分桌点什么太大钱？老古叫搞么那么？木龙看着他都搞都看着。马里别个家带门照顾，贴个马里别个家照顾。顾客照顾，贴主人在带呢，个正说路弄事，这样正么路带照顾单车。主人个钱用少，做啥忙事，样正没做好给照顾到。个对个顾客顾领导呢，要回家个他的，做个都坑了，给担保的呢。要回家个要啥的路注意做乌路，对老朋友，顾样是啥客照顾。但是带门了早进来了，要贴个就莫别照顾，贴让这个要啥去的。个宝宝在头个做么？ก็จะเชียร์อยู่ตัววันรุ่งเที่ยงชั่วโมงอยากช่วยเธอขอโต้อยากกูสาลียากก็สาหาเตี้ยชั่วโมงได้จีขอโต้เอกตัวกูอยู่วันหนึ่งบ้านหนึ่งวิยังเชียร์เฉาปล่อยมันหุ่นนอนละแต่ชีวิตกูสาชอบก็เตลัวก็เคดกูหาเตี้ยช่างยงชื่อตัวจอมงเดี๋ยวเต้นอยากเตี้ยจอมงชิ้นยันจังตัวอยู่ละลุงตู่ชิ้นยันจังตัวอยู่ละจะชิซอกคนเจี๊ยจอมงชิซอกคนเจี๊ยลุงตู่อยู่มาเลจีอยู่จอมงด้วยเชียร์อยู่มาเลจีด้วยอยู่ลุงตู่ด้วยเชียร์แล้วยิ่งเต่าตันท้อลูเชียร์เดากูเทเดจเสียเชียร์วุ่นจ้าลาโต้借古马烧一张红多钱的加拉西，做个干么做生意？古马借轮渡多钱的加拉刀，做个个生产个咯。头个，有个开古铁工给带我，古到这里路些啥？个古借着个咯，个古到伢轮渡钱，这里古做个啥？古老古几多？夜天弄到古啥里个啥大事呢？见车都全部都给车都扒到个都多了。阿古，让车都安能办能回大事呢？车都多来天，老车三刀，老古叫个么那么？龙多借空借车，龙多借能着他路车。这龙多路车和车，他借车，这绕个有么子给啥车？分桌哦，这里面住端高分桌啥样吧？加老了么？该看的，看着。你论叫车还了路车啥都有还的呀？里面住也里面住，个人包容还的，个人论高那，贴个三高那了。个人包容还的，再给些论到一样么知道？但是要回家，个整路古跳我上到古担保呢，古用龙高呢，贴三高难了。但是我家说过，阴龙蛇古整马多个，我家古帐篷越老哩呢。路蛇我只莫能得，蛇古只到开蛇到能得，我家那一两个只老都有事。路蛇古都没多了，还有啥能老？家个越老道理，家龙都有哩呢。来人的车子，啥事古路蛇事？放着莫啥莫啥咯，叫路过要得里里面做海爹，我家应在莫事，放着有老有给爹担保的那了。这放着天天在里面做，老娘都打去老母那么，老三多里面做，天里老有就做，到一家做毛东根咯。天里面做，天里木有就做，到一家看着老着放着，木大爹天木龙，都放着也都路，都放着人中，但对里蹲菜客我着。ที่เพลนมอตาเจเจ้าฟังจวนหมดได้ลงขึ้นเจอตามาเลยละมอฟังจวนจีประหูชายหื้อซื้อเทียกขอคนเจออยู่ตรงดอกฟังจวนนะแต่ก็มอฟังจวนจันทาเจ้าดอกฟังจวนชาติเจลีเมนซูมาเลยมุ่งเดียวเจ้าสิมหาสินตงเจ้าละเจ้าตรงดอกตรงเทียละเตดอกฟังจวนนอลอยจบมาเลยหลังดอกฟังจวนถ้าให้ตียาแต่เหม่งมูลอยจ่าที่เตียฟังจวนที่เลยลอยจงเล่นแต่นอเองก็นานเองก็นานยัดดอกขัดเท่าไหร่
tôi nói tiếng con này là ok nó này giờ cha ta xin họ chỉ bỏng con lại họ cho cây lưng trong điện tại nó lại xin phần chỗ nên nhà đi tuần trồng cho thảo lúc xưa họ và hai con hà luôn bị nó có một bông đá vừa thiết chỉ bỏ cái yếu khe là từ đầu lì miên su phần chỗ thì lại tê được lì miên su hai tia cho cha soi nhà nhà tiệc cuối lần xin vì cái lúc bằng sợi chỉ sau thì lại ba chỉ đóng con này chị phân chúa sẽ mang mà bé to rú rú to mù, chỉ để thầu anh nên chạy đi lấy men chú làm mù, hay tiền cả là muốn chú ta mang đi trả đồ đi trả, thế là chân tôi đâu khó anh nên nhẹ thế nên chỉ chụp bỏ dùng, chỉ có lần sợ tới tôi lên đời, là chân tôi khó anh cần chú lý hua anh còn hai trăm mỏ lên đời, là chân tôi đâu khó ở phân chúa chỉ chụp bỏ con ha, anh còn hai chỉ lấy bỏ lại, thầm lòng là chân còn tại nó chỉ lấy men chú tự tao chỉ chơi hết tiền, giờ vì để chẳng con học bỏ lại. Lý miễn xu hợp tế tế là phân chúa và chắc cây trọng cao ở lúa. Lúc xưa hợp bế cháu bà nì à, ta thọ cơ, có con thọ nữ nhò. Giờ dưới dò, ít bệnh in trí sư là lợi tư dòng xuyên ta lợi. Chế tư dưới dò lúc xưa cơ đồ lợi lợi lắm á. Ta xí mò càng rào, mò càng tù, nếu chú mò chá bằng sự kìa. Khó ta mong tán tế đồ cơ, vì anh trai tế nhà chá cây lăng trái trí tàu. Chế nế thế ủ chìa, chẳng xế bờ tàu cơ nhò, đồ nữ ít bệnh. Ta xí có trí bào, có chẳng trên trang dấu mù thiết sư. Chính chế này thì là sư bà thật sinh chạy lại. Ta sĩ có chỉ sát thật kế chế xưa hôn tiết tế nọ. Chú yà thì có chẳng mùa lúc xưa khó khó. Chú anh chẳng trọc khó tỏ nữ thiên trí nữ sư. Cũng chẳng tế in hút tư luôn tư yên trạc cáp bú này là sinh chí. Có chỉ sát khó rõ. Lý chả là tư chẳng chúa. Có tù mùa lý mên chú nhá trọng tài nọ. Chẳng yếu bá cơ. Chẳng yếu thơ cơ. Chẳng có yên chú chắc kế nhuông bộ lý tư. Là chú môn hôn nữ yên tín ra cầu đồ cơ. Chắc kìa bóng ca bóng cha kìa bó lì cha. Là chú mân hún nữ yếu cho ká sát tế. Ta chạy thì kìa cho nữ sát tế là si. Ní yếu tì lan chá là tùa ká tàu ká. Ta chạy yếu mô đá chú bó là si. Nữ cho xìa. Cho chá cho yá ua nữ mô là si. Nữ cho xìa yếu chân ngá ká ká chân tùa đồn nữ bằng sĩ ua ká. Ê tì trá ká là mù tù tù khen, lù tù khen. Thiên chuyên tế tế mù đô khó dùng ngó mô. Phân chúa ơ, thế nên chuyên chá lì mên chú. Gó lăng dọc xuyên bó. Phong dua sát tế lâu thì lì khẩn cầu lì miên su sư phư thiết tu do. Là đòi hợp phong dua xuân thiê, hãy đòi phong, hãy đòi lì miên su hãy tìa lì miên su. Cú thọ chỉ đào con tần tàu, ta dô. Cú bao tế cú cháu đô ca chua chá chua dạ, cú bao tế cú cháu đô con tàu dạ cân cầu. Ta xì xa xì xa tế ca yếu ở trong đô cú ta, bảo lì nọ. Thọ chỉ thiê, vì lúc xì hẳn tàu. Cú chú bao hãy tìa, khâu cơ bà môn tàu lại. Yêu cơ mục chờ cú cho xì giờ các cháu các lũ trẻ các cháu các cháu xìa cho một tạ của cho giờ thì cụ bao trẻ của anh chỉ một tạ vào lòng hoa sầu lia của anh vừa tuổi trở ba cả tàu co ta chỉ vì cụ chỉ bao thiên trẻ của tuổi thâu là lo cha để bao họ xả hai lên tờ trẻ của chỉ đến chẳng nên được hai lại hai tiệc cao ổn thế rồi tạ vào lòng thọ trả các là sao rồi tạ vào lòng chỉ bỏ co trẻ của xa thì tê dọn trẻ các tàu chơi dùng lại các thế để chỉnh cho cụ các tàu chơi dùng lại các thế để chỉ tàu cụ các bà bảo thế đâu xem được cụ mắc xe thì khó xe chấp lại, ta chỉ cụ ưu sư chỉ bảo cái vừa ra từ, tiếp theo là chính nhà cún chế cha khăn đàn nó, tiếp theo là chính nhà cún cá xe có cha khăn đàn nó, còn hai thế này thì à, tụt sầu chia cơ, thế tụt sầu chia tụt bao sản đó, thế là phân chua, còn anh ta giờ khó cụ sát tàu, vì cụ chỉ sát có cá bao hay để cụ mua lên tàu, giờ cá bao hay để cụ mua lên tàu lại, giờ đâu có nhiều xe thì có khó có tụt mắc chỉ dùng, tên ta sư giờ ta mừng mê mê sư. Cô yên cháu xe ở bố trọc cơ. Vì đó khá thể cắt tới giá của tôi tên lâu. Cô thể giá cắt tôi mua ước thức cho lúc ta lại ní. Cô yên bảo thể giá của chú mô linh tờ. Ê cô mô trở lấy cắt xa thế tiên lờ. Cứ chua phình chứ yên yếu tôi khó cơ. Nên yên tôi bác cơ thích giảng cầu. Vì đó khá thể cứ chua phình chứ. Nên yên cầu nà. Ý thức tôi khế sư. Yên nếu bảo thể cắt giá tôi năng ổn cầu nà nhẹ. Lý chả nên yên chú bác cơ lại sư. Khó cô mô tôi. Tha tôi trò chỗ xin tờ. Là nơi chế bá tàu ca sư ta xì, nơi chẳng bá tàu chẳng nơi xe là mẹ bè sẵn nhá trào lúc chế. Ở nhá trào lúc rõ chế năng sẵn hùa, bá cháu cho lăng tàu tù cân cầu. Nơi yế khó trong tù lờ, theo cô chẳng bá tàu của tù tế lâu. Nhiê là yế tù tù thơ lò thi. Phần chùa thì đầy tuần cầu lì mên chú ở xa sư bư cho là xe nôn trú. Thế hãy đồ lì mên chú hay tìa. Lì mên chú. Cô thờ nông cơ nhân gia, khéo con đô xế tù thì thịa xó. Hãy tìa ít dự cơ yên lúc cú. Ý giá lì cơ tù nụ, ý giá lì cơ tù tế lâu sư. Là giờ có một giấc kế lưu đọc của giấc khẳng tờ thịa. Thế nào, lì mên chú, thế này ít nhuận nhỏ hầu chú mà cháu bằng sự yên chìa phân dôn đồn chú. Thế này thế này tế đọc phân dô hả tìa. Chắc có yên nông đá chì lên đọc cơ.
tên đã có chế lũ nụ thế này chế lũ tế thuộc có phân dụa thế lệ tìa khi là trọc của màu của sạp bao lì miên su thế lệ tìa giờ của sạc khía là yên chứ mô hư trả lại ư thót thả xa tên nó lại là ư cả chí là thả xa lũ lũ hô lũ tàn tên nó để ư dỗ lê lì chả thì yên gây tế lì chả ổn tì vì đã xin nó tăng mạng môn xa quả nìa khó tư là khó tỏ có sư chế lì miên su tên tìm plo là phân đợi phân dụa xa tế thìa xa chẳng rô tàn tì lì miên su luôn giao chữ hài ta xí đu xuyết xa tư dựa tìa tì là phân dụa dựa tì là phân dụa chả tán nó có trả cá lãnh hồ lì gà đô cú dựa tìa khẳng lạ luôn tui lạ tì có đìa đô quý rôn dì mô lưu trả đô quý rôn dì chê cú dùa khẽ đô cơ hài tìa cú lưu thế chua cơ hành bồ lì chả ta xin hùng nó cho trả cho giả tư lì ta chê đô cú mà lì lưu gà y xa xì thế đề chú mò mò cú lưu xê lô tư ế chê gà cho lạ lưu cú chê gà gà chê lưu lù ế cú mà lì bà lù lù gà xì gà cú lăng dài tò khó chênh ế sở mò là thế lì mò chú chú hành lô tư gò lì miên su sẽ xa tư dì lì nà trò hồng đua xìa ơ phân chua ta xì nà nè vô ơ xìa ơ xìa hạ chân tầng gò nà là nì yên lưu cân gò ta xì hạ chân tầng lì miên su lòn hình hạ tàu ở tên nì yà tù chậu xa ơ xa kì rong lò bù lò chờ đô lì miên su hạ nhân chà tên nì lò yên lưu lì miên su cân gò thiê ta xì ta xì nà nì tử trì tàu hạ tìa lăng tư tìa tê lì yà tù ơ phân chua lưu chập lờ chế phân chua của chúng mô chua cả dùa hải đi chà đồ lì mên xuân chí thôn hóa lì mên xuân hải đi tê luôn thờ phong chúa thì là hải đồ lì mên xuân hải tìa tàu cơ y tế lúc xưa nào có chẳng chú tàu ba tàu dùm lòng tê lù thế dùa khai tê lù cơ là trò cú là si cú dùa chạy tò thế dùa tò ý nụ tư y tế cả lúc xưa ngay cả lúc xưa cả lại dùa tòm lòng hậu còn lúc xưa xưa cả dùa tê lì chà đồ cú y nên tà tà xí nào ức là thả xa lúc năng giả bệ tò thả xa lúc năng giả bệ xua thế dùa đi chà cú tùa tòn tê nào lại chú bao tê tò vào lòng so cha so ya jong ni cha ta la ko pa na da chi cha da ke cha cha je de ji a sha da li min su ta da fang jo ha ti ya ko pa pa ti cha da ko thiang ko na la ko chi thiang ko na chin ga da sha wo cha cha ya o nya kang ko ye to pe ji te mong the shu ta o da ja tu tra mong the ja tu tra shu po cho mu la kang ko li chi sang thap la khan da ma ya ne tu da la wo ya ta tu tra la kai ta ta shi nang la wo ya to ja tu tra shu le mo po tu để tàu cho một xe cha đa như trò tọ xuống lê lũ giang tút trò phần chua thì lại tiền hả bộ giờ mua trăng tiền lên tờ cò lì men su thì lại tiền mua trăng tiền thì nhân vì giờ của nó sao tay ta mặn nó của thế lì chỉ cả xe thì chỉ nhà xăng thế lì tuần thì có sao trong tận non ta thôi nó lô phần chua mà lấy sao tòa tiền tòa cha tút trò mong hóa tòa trời nơi rồi ta là rồi thế rồi ta là rồi đùa là tự nhân vì giờ tay rồi mua tay ta mặn non ta khao nè chỉ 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 ta cho trong con nè là tự nhân vì giờ tự rồi tự tự ta mặn nó em nè chỉ thì để sáng mong con nè cho chuyện đại nương mù phần chúa nhân lúc chúa cho thơ tu cho lo cải cần cầu vì thơ tu cho lo cải nhân gia ít tu si phu hoặc khi ta kể rằng bút đồ phần chúa dễ tu đã lâu hoặc khi ta kể anh bút đồ nữ thế chỉ ta đến đời lâu cũng dễ nữ tu tu thơ tu cho ông long lũ hoặc hồi tàu rồng một chút cha li ý sự nó sẽ thu hồi sự chế nó ở kế nhất tòa cha cho là một tài lý để ta nó thầu nó thì thay tôi cho lo cái tôi ta sẽ năng lỡ phần cho của tàu sợ trong tòa quay plu chỉ bỏ cái gì ở ra tư phần cho thế này thì lý minh su và các trong tàu và các khe quỹ bỏ trái dạ giờ thì ta sẽ nói lúc tết chờ ta toàn xem sợ lên tận nó để dọn xe quỹ tàu cho cả ai cũng thọ co họ ba chân thiện con nào bút đồ cụ thế nào mà xem con nào nhất đồ khát tư chỉ là tôi học bao trong một giáo sư nhỏ để tôi khen bọn trẻ kể cho nhẹ đi cha họ nhớ linh đạo cũng chơi với tao trò ca một ba cuộc gì ba lúc tay lúc chơi trò lý minh du thì lại để cho xưa cũng mà lấy sách chùa thế ấy bỏ cho dạ sao đâu cơ cái chuyện trò ca một ba lúc tay lúc chờ đàn này có trăn ta có tổ chức năng chuyện nhớ trong lúc khứa cũ và có cho một mùa thở ta chỉ của tôi chẳng có lỡ mùa chẳng chơi lại chỉ bốn mùa tật vì tổ chức năng đấy có tù ai cả chi đã có một ba lô tê lô chờ có bộ bao hoa tiền bé trâu xuyên cho cả chú là tự nhiên vì giờ bé xả cả bé chân chế bé trâu xuyên cho u hậu lực là tự nhiên vì giờ xả cả bé mua luôn nền dòng u bé u chân khí dòng chai dòng khí dòng đan du dòng sa dòng trâu mò ít bữa trái dạ là tự nhiên vì giờ bé u chờ cho cả lần u bé lu xả cả lời tàu dòng sư tu năng u mua yên tu năng u cha li chỉ tao sai hai tiền này yêu sư chỉ tao sai tiền này yêu chỉ tao mò nên tao sư tao mò yêu cầu
tu nang wa xue de ji dao cai de ji zhe guo guo mu ye bong ji dao ni ying zhe guo yi yang gao da xi ha zhen zhen jie ye ge sa gao zhe tie sa guo zhe ya dang man gu ta li ge guan dao zhe guo ta li dao da xi sa guo zhe ha dang man gu si jian dan no ni ye zhe ge zhong wo ye jia ge mu zhe dao ge lu nang zhong le yan zhong ye dian hu de ge ji chuo da ji le ge lu nang gao zhe ding ge hao gan gao zhan ye ding ge hao gan gao Cô con chân chung hạ tìa Để tế nào chú mô khó cho nhẹ thì chú mô khó bông kỳ cho khăn tớ lợi Đơ, giá lưu trông vào, ô lò xì cơ Chú hề cơ đã có sở sư Chỉ cần chú mô hú ở bông cha kỳ cho khăn tớ Chú mô dê xưa là rủ, dê xưa là rủ đã có tùa sư Đơ chú giá lưu trông vào Lò xì cơ, lò sẵn cơ Xê cơ yếu mô cho kỳ ú, đế mô lý cha Xê cơ yếu mô cho kỳ cha lì, bỏ lý thư sư Giàn chung nâng mô Chú chú rào yê tế chú mô lăng tư thì xuống thiệt đồ cơ số lần số tụ tiền ra cầu đồ cơ ta cơ chỉ chúa lần thứ lại dọn trong hai tiệt chúa ít thùng cầu lì miên chú ý đi cú chỉ mua lần thứ nếu chẳng tỏ cơ ý lần sư nếu hai tuổi tuổi cơ sẽ tệ một ta lì thế chỉ cho ta sợ thế cơ yêu trong lì trả là gì phần chúa thì lì cho nên sẽ tệ gì một tên bùa kẻ đầu lì miên chú sẽ tệ lâu thế thì ở cơ cho lì miên chú giờ thì sao mua cơ tôi bắt cú trong nó sẽ có yêu trong lì trả lại lo thế lỗi chỉ biết cho lù hai tiệt Sa chế sư xoay bề dòng Ta xìa xa xìa lệnh chế yếu xa mù lệnh đòi dòng Khâu la sư lùa bọ Chai bà sư lùa chì bọ nằm ở chân tiền Yờ gò mô mò đồ xa đầu mà lùa bóng đồ gò khò Bóng đồ gòn thịa chùa Bóng xa hiểu gò Ta xìa gò mô mò Đồng đồ xìa lệ Chà chà lăng sư thì là yếu bó khò Chà chà lăng sư thì là yếu ngà xìa Yờ gò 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 lúc chế đàn chú sư Gò xoay bề sư yên dòng lệ Ta xìa tiêu yếu gò gò lúc xìa lệ Xa mù lệ thì là yên chì dòng Yà tiệt chỉ tới tuần hàng trong ít là hãy chơi yêu lúc xưa luôn chứ. Chế của chị cả đầu cũng đua xe một tay xì. Hãy tiệt cái gì tuần hàng ở một chân chỉ chờ cú thiệt ba cú là ta đi. Chế phong chúa ở giờ xe cái này trang ta trong đợt xếp thiệt chân thờ lì miên chú là một cha tuần này tuần hàng. Chế lì miên chú giờ xa phong chúa đã cả là một đồ bó ta nữ. Chế tiệt chờ lâu. Lì miên chú thiệt phong chúa ngỡ thì lì lâu ok tổ ơn nu. Chế là cha đồ chân dài là thiệt lâu. Gà thì là yếu sinh chạy khăn tại nó Lý mình chú thầy đã phân chúa thì là phân chúa Tại nó yếu lúc đợi cho kia sinh chạy lại Thôi nó lời to Có yếu mù có Cũng yếu mù cú Ư nhẹ yếu mù nhẹ Anh chàng chúng sẽ hiểu các thú khăn cả dùng nữa mà Nhàng chúng hãy tìa các thú muốn dạy Muốn chú nó tại nó Nếu tôn chú tù bì Lúc xưa yếu nhàng chàng trẻ có tà lì Bác sơ có tà lì nữa Mù nà chê ô tư dùng chẳng phá thịa Phân chúa thì là tiểu linh đạo muốn dạy Sẽ hiểu các thú khăn cả dùng Thầy tôi cho phân chúa thoáng giải cả mù cho cả trò tòa cha cho cha tiệt chậm không lại gõ lưng cái nhát trò họ à phong chúa sợ hãi tít tu mang trẻ lên tàu trâu lì men su thay trò phong chúa hãy tiệt cha lù trâu cú hãy tiệt cho giải cả mù so sư cha lù trâu cú hãy tiệt cái yếu chủ đi cha lù trâu cú hãy tiệt cái yếu trả cả lò cha lù trâu cú hãy tiệt yếu chủ trả cả sinh trí đùa phong chúa chỉ lì men su thọ bỏ lì men su hãy lên tàu phong chúa thế là chú rùa lì miên chú sẽ tệ là cái lẽ đầu xuân thì thiên chiến đun chú đầu sầu luôn tuôn chảy mùa tốt tốt ở bên đây chỉ bắt cá giờ hai lì cha nãy nay lúa xuyên thiên đầu bông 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 lì miên chú thế là hai đầu phong chúa thì ô linh đàn nó sai tao lì cha phong chúa thế hai đầu lì miên chú thì giờ thì luôn tu thảo mua hạt trà đối giòn gì giờ thì luôn tu thảo mua sợi đối giòn gì tiền thế thế đã cả một đầu bùa thổi vợ chồng muốn tan chiều kén thở có bộ giờ sai của cao tôn nụ là giờ cái sai của các tổ lúa, gạo lì men su ó, thọ nó phân chúa là lúa hành đã bông trồng, ở trong nước lúa xuyên thì đã bông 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 bông, trả cả mỏ để trồng gì, xây dựng kia, xây dựng hai lít trà là thiết trồng lì lô, sạc kia cả chân, làm chạy mỏ xía, trước kia làm chạy giờ chúng mua hơi trả khen gì, xây dựng gia tư lì men su thì lên thùng ở địa con này, phân chúa thì là địa, giờ địa luôn tu, cho thì tàu sẽ hợp. Một đôi lúc xưa anh ta ổn đề yên chinh gọn nè Chê cú yê thọc hìa Hãy tìa gọt sư thì là yê tù bọn nè ổn nhá rào cú lũ ninh Chê cú yê thọc hài là lù hãy tìa cú lũ gọ Nhá đôi lúc xưa anh ta Ta xin chê yê chú mô hư chán gì lạ Gọ yê tù nâng rộng Gọ yê tù nâng rộng gọ Yê tù nâng xê lọ xê đá xên đế chì chì Gọ chì nhau Yê mô tàu tù nâng ổ rộng chá cú Chê yê chú mô nú ở lũng tù thi đuổi rộng gì lạ Chê yê chú mô nú ở mô hư chá rộng gọ lạ con gì lạ Chê yê gọt tù khăn nâng mô sẽ hiểu các lũ trẻ, sẽ hiểu các gia sĩ, dân trong hai tiệt,
cú tu kinh là những thơ ca càng cầu nu thầu mò chế phong chúa thì lấy cho pro lý minh chú thì lần chế pro này tổ chính năng lần năng sáng từ hàng lần rồi hê mù lại lô thầu phong chúa mù thầu pro lò cầu lý minh chú thì lấy sao chẳng thuật nhất đồng tờ mò xe càng cầu nếu hai chỉ tới là lô chẳng chẳng cho phong chúa lý ý chế chẳng nào xe thiên đọc bông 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 nọ xì và chỉ tới cho chuẩn chế phong chúa chạy này tổ chính năng mà mò mù pro lại chú chú pro lại chú chú xì yêu hai lo tư lo hai chỉ cho tan cho vì lý minh chú yên bao hồ thì hắn tiệt tên nó chú em một phần duyệt tí lần sư thì lấy gia tổ chức năng và yêu lo sợ tao hồ gọi lý minh chú lu sĩ lý minh chú thì lấy trắc cả hai trong này tổ kinh hai tiệt của yên nhân đại na tọa co ba co của yên chỉ thua chế các giác kiến bồ xua chỉ thua chế tuấn hồng ca lu ta sĩ anh hữu tư yên lo chỉ lu co lại gia tộc cũ mà lấy uo tổ châu lu tăng già tổ co bỏ kế đối giòn gì chế độ cũ mà lấy uo cả luôn tu trắc cả mọi hữu trả tổ co thiết cũ đối giòn gì thì là phần chúa cú bảo thế lúc xưa anh ta gia tỷ cú vì cú chắc hết lúc xưa ta đâu có cú thề lập lại cả một lần ta chỉ nhớ tiếng một hơi trả đối với gì cú nhớ khi cú lúc xưa thế khi cú lúc xưa có ta đâu có ai giờ thì có thể cú nhớ xí lạ thế nhớ xin giải lo nên thề lì nhớ chỉ nhớ chỉ lấy miếng chua giờ đã có lần chơi này tôi nâng thề lì phía đó cả lại ta xin nói lấy miếng chua giấy tôi xí phu và một chút chỉ xí một xuân trọn bề วันเย็นตุสิฟุปุปายแต่จู่แต่เจกิสขันสุนเทียเจลิมินจู่ที่เลตอซานิจันทังมุชเชนเทียเชงกอนานยะตอคาตือละเทียเทียเตลังเตปองกอนาจิลิละเคดอลิมินจู่ยอมจงปาชาตอจิตาลินเตลายะเตปอทอมอกะจิลิมุปาปัญญะดอนดานังเพเตลอกะจิลิมุปากะตอเจลิมินจู่จันทังกูตอมัวตอลิมินจู่ไฮเตลูเตชีตัมมังเจยอฮาเตียลังเตยะตัวจองกอนาละเตเตียลายะเตงกอนาเนมุนือซึไอ้ตาชินังก็หาเนี่ยตัวขัดติดเตี้ยในเจี๋ยเลยลายในตัวตัวชาวจันแต่เชิดฟังจัวไปยังก็หนาเตี้ยลาชิยาไอ้ฟังจัวเทียงก็นางก็พอตัวอยู่ตะก้าลาชินจีด้วยจงจีละไอ้นอการเนี่ยชงนั้นนอการเนี่ยชงตัวทันทอกุ้ยจงมีพงยือวันนี้เจ้าจังทอกุ้มลงลาสันตุลเชียกังกันแต่นอย้อนจงสนักการไลค์ที่สักสไลปุตตะกูสายตะขอในเทเลียตาวใจมองตัวยาลตันได้นอเจระเป้มาเลชินจีตัวเนี่ยเจ้าหลิงตัวมาเลเนี่ยจงเน่เอว่าจังตา